Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka i tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem tamtunt i lfur. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben. Qqimet-d yid-i. Ata dagini xedmeɣ-d ciṭuḥ i lfur, i ciṭuḥ xedmeɣ-tt-id akkagini di zzit, tamtunt n zzit, tessnem-tt irkelli. Uqbel ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ, ad ken-id-smektiɣ, win ur abonné ara la chaîne, ad yabuni, ad ipartaji mes vidéos, ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen, ɣef lpartaj-nwen akked les commentaires-nwen imelḥanen. Ha-t-an akka i tettwalim, tamtunt-nni ad teffeɣ-d, Allah ibarek. Ciṭuḥ xedmeɣ-tt-id i lfur, ciṭuḥ xedmeɣ-tt-id di zzit. Yernu tamtunt-agi ur teḥwaǧ ara akk ad tt-tɛerkem. Ha-t-a dagini ṭṭfeɣ-d yiwet n lkila n wuren, nekkini xedmeɣ la semoule-nni extra fine, xedmeɣ awren-nni arqaq mliḥ uneɛruk, nekkini dagi xedmeɣ la marque Le Renard. Ad s-rnuɣ dagini taɣenǧawt tameqqrant n trunya, taɣenǧawt-nni tameqqrant n sskeṛ, taɣenǧawt tamecṭuḥt n wudi. Ha-t-a akka i tettwalim. Dagini xedmeɣ-d, sseḥmaɣ-d aman, ilaq ad ilin tièdes, ilaq ad ilin muẓɣlen. Dagi ad s-xedmeɣ yiwen n lbol akked nnefs. Dagini zegdewt-as ciṭuḥ ɣef nnefs. Nekk après la face i d-rnuɣ akka ciṭuḥ. Ilaq quand même ad tili akkenni la pâte-agi ciṭuḥ liquide. Ha-t-a dagini ad t-nexdem akkagini s le bras mixeur. Ha-t-a ar dagi rniɣ-as-id ciṭuḥ kan. Kunwi ma ad txedmem, xedmet-as yiwet la mesure n waman, zegdewt-as ɣef tis snat-nni. Ula ad txedmemt nnefs, zegdemt-as ciṭuḥ. Alma twalam akkagini, txedmemt akkagini ccɣel ma akken ad txedmemt tiɣrifin. Ha-t-a mi txedmeɣ akken i waḥed 2 minutes à 3 minutes akken s le bras mixeur, ad s-id-rnuɣ dagini yiwet n lkila n lfarina, ad ɛeddiɣ ad rwiɣ. Dagini kunwi ur xeddmewt ara snat-nni akken ɣef tikkelt. Tis snat-nni smirwet nnefs, ay ad twalim, xaṭer tella lfarina itessen, tella lfarina ur ntess ara. Ha-t-a ilaq la pâte quand même ad tili leqqaqet, bac ad d-iffeɣ uɣrum-nwen d axfifan. Jamais ad txedmem, ad s-tḥiwlem lfarina neɣ awren i la pâte. Ilaq akkagi akken i twalam, ilaq ad tesmenṭaḍ la pâte bac ad d-iffeɣ uɣrum-nneɣ acek-it. Dagini à la face rnuɣ taɣenǧawt n lmelḥ, dagi lmelḥ kul yiwen amek i ixeddem. Dagi rniɣ-as-id akken taɣenǧawt n zzit bac ad t-id-jemɛeɣ akk akkagini. Lmelḥ xedmeɣ-as-t à la fin i wakken ur ineqq ara trunya-nni, la levure-nni n uɣrum. Ha-t-a dagi mi tt-id-jemɛem akk akkagini, ad ɛeddiɣ ad tt-ɣummeɣ, ad tt-ǧǧeɣ, ad neǧǧ la pâte-nneɣ ad d-tali. Ha-t-an uɣaleɣ-d armi d la pâte-nni, ha-t-an tuli, Allah ibarek, akken i twalam. Ad tt-teǧǧem ad tali mliḥ mliḥ. Ha-t-a akka i twalam amek i d-teffeɣ la pâte, teffeɣ-d, nniɣ-d ay acek-itt, twalam ur ttɛerrikeɣ ara irkelli. Rwiɣ-tt kan akkenni s tɣenǧawt-nni n usɣar. Ad tt-teǧǧem ad d-tali, ha-t-an. Nniɣ-d ilaq la pâte-nkent ad tili tettenṭaḍ. Ilaq ad tesmenṭaḍ deg ifassen. Ha-t-a dagini ad ɛeddiɣ ad ddmeɣ ciṭuḥ n wuren, awren-nni dɣa la semoule-nni extra fine, toujours d arqaq-nni. Dagi ad kan ad tent-id-xedmeɣ d timecṭuḥin. Ha-t-ay. Akken i wen-id-nniɣ le début-nni la vidéo, nniɣ-awen-id xedmeɣ-d ciṭiṭuḥ akkagi i lfur. Xedmeɣ-d snat nniḍen diɣ d timecṭuḥin i zzit, i lqahwa, tamtunt n zzit. Akkagi as-d-xedmeɣ akk akkagini awren. Heggaɣ-d dagini aplaṭu, xedmeɣ-as le papier cuisson, tid ad d-ssewweɣ i lfur. Ha-t-a akka i tettwalim. Ad teǧǧem akkenni 2, 3 minutes ad ters akkenni la pâte-nni, ad tɛeddim ad tmeslem. Ha-t-a ad ilint kan akkenni, ur ttilint d tirqaqin mliḥ, ur ttilint d tizuranin, xaṭer après ad d-tali la pâte-nni. Ha-t-a ma twalam la pâte tettenṭaḍ deg ufus-nwen, xedmet-as ciṭuḥ n wuren. Dagini ad tt-xedmeɣ akkagi sufella, ad tt-gezmeɣ akkagini s lmus. Ur tt-gezzmemt ara alamma d ayen yewweḍ lmus-nni armi d lplaṭu. Sufella kan ad tt-tcelḥem, ad tt-tɣummem, ad tt-teǧǧem akkenni 10 dqayeq. 10 dqayeq akkenni, atan tuli-d. Tura ad tt-rreɣ ɣer lfur, lfur ceɛleɣ-as 230. Ilaq aṭas, yeḥwaǧ mliḥ times. Ha-t-an amek i d-iffeɣ weɣrum-nneɣ, iffeɣ-d neɣ d acek-it. Ma t-id-tekksem akkenni, ad tafem d aquran, ṭfut aṭercun neɣ ɣummiwt i wakken ad s-id-xedmen iraggen, ad wen-id-yuɣal weɣrum-nwen d axfifan. Ha-t-aya anda t-id-gezmeɣ, ad twalim amek i d-iffeɣ. Teffeɣ-d temtunt d taxfifat. Atay, nniɣ-d ma t-id-tekksem akkenni, aɣrum-nwen ad yili d aquran. Nniɣ-d ad teṭṭfem aṭercun zeddigen, bien sûr, ad tɣummem. Hatay dagi ad nuɣal alamma d tamtunt-nni n zzit. Rriɣ zzit ad yeḥmu. Dagi ad ɛeddiɣ ad tent-id-gezmeɣ akkagini, akken i tettwalim. Hatay talmu xemmeɣ nekkini tiḥnunin-agi-nni xemmeɣ-tent d timecṭuḥin. Hatay amek i tent-gezmeɣ. Ad teǧǧem zzit alamma teḥma. Hatay ad tent-id-ddmemt, ad tmeslemt ciṭuḥ. Hatay. Hatay ilaq ad tmeslemt ciṭuḥ. Ad s-tekksemt irkel akk awren-nni ma ad tt-id-refdemt. Hatay dagini walaɣ zzit d ayen teḥma. Hatay ad s-tekksemt irkel ad tezwimt awren-nni. Dagi ad tt-id-refdemt akkagini sur les côtés, akken ur kent-id-ixeddem ara s wadda d axemmuǧ. Maca ad kent-iqqim akkenni d acebḥan. Daymi kul mi ara rreɣ ad tt-id-refdeɣ akkenni i rrif. Hatay. Xaṭer ma ulac, ma ur tt-xdimeɣ ara akkagini, ad tesɛu axemmuǧ seddaw, ad yeqqim akkenni d acebḥan. Hatay akken i d-nniɣ, uqbel ad s-terremt ad tezwimt irkelli asemsel-nni, awren-nni. Dagi ad tent-neǧǧ ad wwent, akken i tettwalim teffeɣ-d temtunt n zzit ay acek-itt, hatan. Teffeɣ-d kif kif daɣen d taxfifant i lqahwa. Kul ma d-xemmeɣ tamtunt, toujours xeddmeɣ-d akkagini i yelli, tḥemmel tamtunt n zzit. D'ailleurs, même nekkni nḥemmel-itt. Ha-tt-an anda d-teffeɣ temtunt-nneɣ n zzit, nniɣ-d ay acek-itt, d taxfifant. Twalam la pâte ur ttɛerrikeɣ ara, ur kellu tt-tuciɣ ara akk s ufus-iw. S tɣenǧawt-nni kan n usɣar, neǧǧa-tt tewli-d sin iberdan. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ma teɛǧeb-awen-id la vidéo-agi, zuzrewt-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.